Хомус аан дойдутааҕы киинин музейа төрүттэммитэ 25, Сергей Зверев Кыыл Уола 115 үбүлүөйдээх сылларыгар анаан Сунтаарга Хомус күннэрин фестивала ыытылынна. Ол туһунан Мария Кобелянова сырдатар. Билигин хомус этигэн тыаһа хас биирдии саха ыалыгар иһиллэргэ дылы. Сунтаардар саха хомуһун ымыы оҥостон хомусчуттарбыт даҕаны, хомус уустара да элбэхтэр. Аҥардас Дьүрүйээнэ аан дойду виртуоз хомусчута Вова Дровидонтов кэскиллээх хомусчут уонна Василий Уаров хомус уһун ааттара бу эйгэҕэ албан ааттаах аар-саарга аатырар дьоммутунан буолаллар. Николай Шишигин хомус аан дойдутааҕы түмэлин салайааччыта хомус тардыытын үйэлээх үгэстэрин утумнааһыҥҥа уонна сайыннарыыга сырыытын Сунтаартан саҕалаата. Биһиги билигин көрүөхтээхпит бу кэмҥэ хомуска чулуу хомусчут бу Сунтаар улууһугар ким эбитий диэн быһаарыахтаахпыт уонна хомусчуттар бөлөхтөрүттэн эмиэ талан ылыахтаахпыт. Ол көрүүбү бүгүн хаҕаланна оттолоһон эрэр. Оттон сылбыт-сорукпут диэн биллэн туран бу 25 сыл устата үлэлээн кэлбит үлэбитин хайдах эрэ түмүктээбит киһи диэн. Сунтаар улууһугар хомус сайдыытыгар былааннаах үлэ барар. Кэнники кэмҥэ хомуһу өрө тутар тэрээһиннэрбит дэлбээтилэр. Хомуска күрэхтэр, уһуйааннар, уопуту атастаһыыта бөҕө буолаллар. Ол түмүгүгэр билигин аҥардас биир күрэххэ бу ааспыт Дьүрүһэ хомуһугар күүс дьордуонча оҕо улахан дьонун аахпакка туран кыттыбыта. Хомуска Кэнчээри ыччата уһуйууга эдэр уһуйааччылар элбэхтэрэ үөрдэр. Элгээйитээҕи оҕо искусствотын оскуолатын уһуйааччыта Анна Чээринэ үөрэтэр ньымата бэйэтэ ураты уонна сонун. Хомуска миэхэ үксүн хатаабат оҕолор кэлэллэр. Ону аан бастаан дьарыктыырбар мин кинилэри тимир хомуска араазы тыһаппаппын. Кинилэри мас хомуһунан тыһатарга үөрэтэбин. Ол курдук ити мас хомуска кинилэр араас тэтимҥэ үөрэнэллэр, айахтарын иһэр үлэлииллэр. Он таһынан тыыҥҥа, онтон ча аа дьонтон тимир хомуска көһөрөбүн. Бу курдук Сунтаардар хомус аан дойдутааҕы киинин кытары ситимнэһэн үлэлэрэ өссө ситиһиилээх буолуоҕа. Мария Кобельянова, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.